Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan pembahasan mengenai ilmu fikih tentang pertama kali kewajiban orang tua terhadap putra-putrinya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yu'maru sareng diparentah saha jusiban budak leutik zakaron ayana budak leutik eta teh lalaki au ungsa atanapi awewe mumayyizun anu hideng bi angsoro gambarna yen aya saha itu budak leutik eta yakulu dahar saha dusiban wa yasrobu sareng minum saha dusiban wa yastangji sareng bebersih saha dusiban wahdahu halna sorangan ay yajibu maksudna wajib ala kullin kasaban-saban sahiji min abawaihi ti salah sahijina dua ibu ramana yusiban wa in ala sanajan kaluhur kakek buyut jeung saterusna summal wasi tuluy anu di pasrahan wasiat wa ala malikir raqiqi sareng ka anu ngamilik budak sahaya wa ala malikir raqiqi sareng wajib ka anu ngamilik budak sahaya hamba sahaya naon ayya murahu yen marentahkeun saha malik raqiq ae as-sholata maksudna marentahkeun kana salat walau qadaan sanajan salat qada wa bi jami'i surutiha sareng marentahkeun kana sakabeh syarat-syaratna salat. Kemudian kewajiban orang yang dipasrahi wasiat dan kewajiban yang memiliki hamba sahaya kepada anak-anaknya itu lisabin karena umur 7 tahun. Maksudnya anak tersebut sudah mencapai umur 7 tahun. Ai ba'da sab'in maksudna saatos 7 minas sinina tina pirang-pirang tahun. Ai inda tamamiha maksudna dina nalika sampurnana 7 tahun. Wa in mayaja sanajan geus hideng sa itu budak leutik qablaha samemeh umur 7 tahun. Dina arti sanajan geus hideng dina samemeh umur 7 tahun can aya kawajiban, namun kawajiban dimulai dari 7 tahun. Penjelasannya bahwasanya diperintahkan tiap-tiap dari kedua orang tua, kakek dan seterusnya ke atas, kemudian orang yang diserahi wasiat, dan begitu pula diperintahkan kepada orang yang memiliki hamba sahaya, diperintahkan memerintahkan anak kecil baik laki-laki maupun perempuan yang mana dia sudah balik dan berakal, sudah dapat membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Gambarannya bahwasanya anak kecil itu dia makan dan minum serta bersuci sendiri. Maksudnya wajib kepada tiap-tiap dari kedua orang tua, walaupun ke atas, buyut dan seterusnya, dan kepada orang yang diberikan wasiat, dan kepada orang yang memiliki hamba sahaya, wajib memerintahkan anak kecil mereka untuk memerintahkan sholat walaupun sholat qada dengan seluruh syarat-syaratnya sholat itu karena anak kecil tersebut telah mencapai 7 tahun. Maksudnya ketika dia telah mencapai 7 tahun secara sempurna. Walaupun sebelumnya dia anak kecil tersebut dapat membedakan mana yang baik, mana yang buruk, dalam arti kewajiban itu pada saat anak kecil tersebut telah mencapai 7 tahun sempurna. Oleh sebab itulah kepada kedua orang tua yang memiliki anak sudah mencapai 7 tahun, kewajiban pertama kali kepada mereka adalah memerintahkan mereka untuk mengerjakan sholat, tentu mengajarkan bagaimana tata cara syarat rukunnya sholat tersebut.
Wayam bagi sareng peryogi ma'usi gotil amri serta segatna parentah naon tahdidu nyengsieunan. Perlu juga kepada mereka semua, kedua orang tua dan lainnya, memerintahkan anaknya itu dengan memberikan sebuah peringatan, memberikan peringatan berupa menakut-nakuti agar anaknya itu mau mengerjakan sholat. Wa yudrabu sareng ditenggel sahadusiban budak letik doroban kalawan tenggelan ghairu mubarrihin anu henteu natuan wujuban kalawan wajib mimman tijal mazukira anu tos dicarioskeun sahaman alaiha kana tinggalna salat ae ala tarkiha maksudna kana ninggalkeun salat walau qodaan sanajan salat qada aw tarki syaratin atanapi ninggalkeun hiji syarat min syurutiha tina pirang-pirang syaratna salat misalnya wudu, bersuci dan lain sebagainya li asrin karena umur 10 tahun ae ba'da istikmaliha maksudna saatos sampurnana umur 10 tahun lil hadisi karena aya keterangan hadis as-sahihi anu sahih. Rupana hadis murrus sobiya murru kudu marintahkeun anjeun kabeh asobiya ka budak leutik bisolati kana salat idza balago di mana-mana dugi saha sobi sab'a sinina kana 7 tahun wa idza balago jeung di mana-mana dugi saha itu dusiban asra sinina kana umur 10 tahun padribuhu maka kudu nenggel anjeun kabeh ka itu budak leutik alaiha karena ninggalkeun salat. Penjelasannya, anak kecil tersebut dipukul dengan pukulan yang tidak menyebabkan tatu, dengan pukulan yang wajib tentunya dari orang-orang yang telah disebutkan, yaitu kedua orang tuanya dan lain sebagainya. Karena anak kecil tersebut meninggalkan sholat walaupun sholat qada atau meninggalkan syarat dari syarat-syaratnya sholat, misalnya bersuci dan lain sebagainya. Pemukulan ini berlaku di saat umur anak tersebut sempurna 10 tahun. Ini dikarenakan ada hadis yang sahih. Hadis tersebut berbunyi murrus sobiyya bisolah. Perintahkanlah oleh kalian semua anak kecil terhadap solat ketika dia mencapai 7 tahun. Dan ketika dia mencapai 10 tahun maka pukullah dia karena meninggalkan solat. Itulah kewajiban pertama orang tua terhadap anaknya untuk memerintahkan solat dan mengajarkannya. Kasaumin seperti puasa atau kohu anu mampu saha eta budak leutik kana saum fa innahu karna saenya-enyana itu saum eta yu'maru diparentahkeun naon bihi saum disabin karna umur 7 tahun wa yudrabu sareng ditenggel saha itu budak leutik alaihi karna ninggalkeun saum li asrin karna umur 10 tahun kas salati seperti salat. Begitu pula kewajiban orang tua memerintahkan anak sebagaimana sholat, sedangkan pada umur 10 tahun meninggalkan puasa hendaknya dipukul merupakan pukulan didikan yang tidak menyebabkan rasa sakit atau tatu pada anak tersebut. Wa hikmatu zalika sareng ari hikmah itu parentah eta atamrinu ngabiasakeun alal ibadati kana ibadah liyata'awadaha supaya ngabiasakeun saha budak leutik ha kana itu ibadah pala yatrukuha maka budak leutik moal ninggalkeun kana eta ibadah. Jadi hikmah perintah terhadap salat dan puasa itu adalah membiasakan terhadap ibadah agar anak kecil tersebut membiasakan terhadap ibadah sehingga dia tidak meninggalkan ibadah nantinya. Bahasa sareng ngabahasa al-Adro'i Imam Adro'i fi qonin sogirin dina masalah hamba sahaya anu leutik kafirin anu kafir natoko anu ngucapkeun sahamba sahaya
syahadataini kana dua kalimah syahadat, ngabahas annahu kana saenya-nya kalakuan eta yu'maru diparentah saha itu hamba sahaya sogir kafir anu ngucapkeun dua kalimah syahadat nadban kalawan perintah sunnat marentah bisolati kana salat wa saumi sareng kana puasa. Penjelasannya bahwasannya jikalau seseorang anak kecil yang mengucapkan dua kalimah syahadat, maka sunnah memerintahkan orang tersebut, anak kecil itu memerintahkan untuk sholat dan puasa. Yuhasu anu dikuatkeun naun itu parentah alaihima kana itu sholat sareng puasa. Di parentah ieu merupakan walaupun sunnah namun sangat dianjurkan. Min ghairi dzarbin tanpa dipukul, min ghairi dzarbin tanpa ditenggel, dalam arti tanpa ada pemukulan. Liya'lifa supaya terbiasa saha itu abid al khairu kana kasayan ba'da bulughihi saatos baligna eta budak leutik. Wa in aba sanajan mumpang naon al qiyasu qiyas dzalika kana itu keterangan intaha selesai pembahasan. Kesimpulan dari apa yang telah dijelaskan dan dibacakan barusan bahwasannya pertama kali kewajiban kedua orang tua terhadap anaknya itu adalah memerintahkan sholat walaupun sholat qada beserta seluruh syarat-syaratnya, yang dimana syarat-syarat sholat itu adalah bersuci dari najis dan hadas. Maka harus diajarkan juga tata cara berwudu dan bagaimana tata cara mandi dari hadas besar. Begitu pula tata cara mensucikan najis dan bagaimana juga memberitahukan macam-macam najis dari najis mukhafafah, mutawassithah dan mughalladah, dan bagaimana tata cara mensucikannya. Si anak harus memahami sedikit demi sedikit. Begitu pula mengajarkan tentang syarat-syarat itu dan juga rukun-rukun sholat. Ini dimulai pada saat dia berumur 7 tahun. Lalu ketika berumur 10 tahun diperintahkan sholat, dia tidak mau, maka pukullah dengan pukulan didikan yang tidak menyebabkannya tatu. Itulah diantaranya kewajiban pertama kali terhadap kedua orang tua terhadap anaknya yang dapat dijelaskan pada kesempatan. Semoga bermanfaat. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.